Assalamu alaikum. Aijja onorár hañsé zakátor boyan loi onorár sámne onorár muúntu házir óiyi. Cúndor goríyoré fúni zaiba buli acá goró. Mor murubbi hozorot ókkol, mor bóinain ókkol, báiyain ókkol, cúndor goríyoré amól di, diyan di, etminanor sáñte zakátor boyanoré cúndor goríyoré fúni zaiyum buli añár torfóttun onorár hañsé dorhásto. Zodi ki faráre óile cenelore sabskraib goríba. Zakátor mutallek cúndor goríyoré uzure dhithelor sáñte sáf goríyoré boyan goijjé, hon maincóttun hodún thiañ tákile íbattú hodún zakát aibó dé. Buzí faijjó né ze? Zodi ki ebbar no buzó, duibar fúniba. Kiyólla zakát donnán zoruri, onor malottún zodi onor zakát di félore noóile onor mal ín fak óibo dé, noóile nafak óibo. Onor male onore jahannamot loi zaiboi. Hétolla zakát donnán zoruri, zakát beggúne diba zaiba buli acá goró mor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor modde añár uggwá bái Haji sáb sual goredde, górwalittún córno 7 tula yátte tuáñrar bec tákile zakát diya foribó de né, náki tuáñrar hom tákile diya foribó? Sualor juwab óilde, tuáñr bouttú 4 tula asé, tuñí ene ekkán kini raikkó de asé 3 tula. Ettór dinuwa miyaili, 4 tula asé, tuáñttú asé, tuñí kini raikkó góror maze 3.5 tula, yáto 5 tula kini raikkó, beggún miyaile 7.5 tula tuáñr beci ói zaiboi. Ettór maze ki diya foribó? Inore zakát diya foribó. Buijjó né hotá? Yá ekkán mosala. Arekkán mosala óilde, añárar báiye sual goredde, hóde huzur, añáttun dóro banga thiañ 1 lak thiañ zakát aiccé. 1 lak thiañr maze añí 50,000 thiañ guru kiniyóre maincór góror maze gusto di féli faijjum né? Toi ar 50,000 thiañ diyum, 50,000 thiañ maincóre gusto di féliyum, éilla fariyum né? Juwab óilde éilla no faribó. Íba thiañ diya foribó. Zakát hóde íba thiañ diya foribó, yáto soil diya foribó. Hotát fail diya. Ji. Thiañ, gusto, éndilla iftari, ín di no faribá. Buijjó né ze? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yar fore báiyor sual óilde, añáttu gari asé, gari yián loi añí sóri diri, añáttu duanot zai, oinno mikká zai, oinno haze zai, híyanor zakát diya foribó né? Juwab óilde, yíanor zakát diya no foribó, yían tuáñr zorurotor bútore, yíanor zakát diya no foribó. Báiyor arekkán sual óilde, éilla modarásar maze 5 bosta, 10 bosta soil kini diyé de óile, ín zakátor thiañttú di faribó né? Juwab óilde, ín zakátor thiañttú di no faribó. Modarásar maze soil bát kini dódde óile, ín zakátor thiañ di no faribó. Ín sodkar thiañ di faribó de. Soil kini do, iftari kini do, yáto oinno ekkán cis kini do, dóro thoin lage, thoin kini do, siment kini do, zink kini do, ín sodkar thiañ óit faribó de, zakátor thiañ óit no faribó. Zakátor thiañ hóde ín zakát haré diya foribó de, yían aiyér de háilla boyanor maze aibó, incállah, tofsil goríyoré. Aziya yían kessú hotá hoiyé, zakát hóde ín haré haré diya foré de. Toi ki hóde, zakát hóde ín gorib ókkolore diya foré de, fokir ókkolore, miskin ókkolore diya foré de. Madarásat honó fokir no, madarásat to forar nái. Insanore diya foribó zakát hóde íba. Imandar ókkolor, buijjón né? Ji. Tóile añára ziín niki iftari diyum ze honó zagat, ín sodkar thiañ diyum de. Zakátor thiañ añára iftarir maze no diyum. Atfai no diya. Honikkettú zodi madarásar maze modot gorá forer, zakátor thiañ dito mone hoór, hoilé tuñí zibáre zakátor thiañ madarásar maze diba, íbare hoó foribó de ín zakátor thiañ di de, ín onora tawil goríyoré loiyó. Tawil goríyoré loiyó, zakátor thiañ to direct sorasori madarásar maze di no fare, tawil goríyoré lowa fore. Tawil íba hondilla, í madarásar muhtasim sáb ókkole, madarásar moulovi ókkole zane. E torika loiyóre lowa foribó. Yar fore tuáñr zakát ki óibo de, sóhi óibo de. Ji, buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون بصير والله بما تعملون خبير. وقال تعالى في آية أخرى: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. آمنت بالله، صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam izzotor layek murubbi ólor dua, aró zeto mojlisor modde añár boyan foóñser, añí gunagaror lai dua gorór, onora beggúnor dua loi añí aram así. Allah tabarak wa taala onorar uore tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballa dua gorír. Iman amolor doulot loi tákit fariballa dua gorír. Samne zibá mubarok mac aiyér, mac ibár kodor gorít fariballa, dan sodka gorít fariballa, gorib gurba ókkolore dua gorír. Allah añára beggúnore toufik dan goron, amin. Aijja ze gúnike ayat telawot goillám, 180 lombor ayat, 4 fara 12 fistar ahíri ayat. Yar fore zaiyóre 10 farattú duwá ayat telawot goillám, 10 fara 11 fistar, uggúa 34 lombor ar uggúa 35 lombor. E dunú ayatottú aijja onorar samne zakat ada no gorónor maze ki nuksan óibo de, duniyai ahérator maze yiánore boyan dibálla buli házir óiyi. Allah onorare e boyan inore fúniyore amol gorit faribálla Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Allah tabarak wa taala 4 fara 12 fistar 180 lombor ayator maze Allah formadde, ولا يحسبن الذين يبخلون. Allah hoódde, hargiz tuáñra endilla guman no goijjó, ya endilla héyal no goijjó. Hon tará, zará bohíla goródde manúic ókkol asó, tuáñra endilla héyal no goijjó ya. بما آتاهم الله من فضله, ze mal aññí onoráre Allaye diyé, mal íinor mazé bohílai goríyoré, zará añára bohílai goríyoré, ítara endilla héyal no goijjón dé, Allah hoódde, هو خيرا لهم, yián añárállai behétor ór. Yián añárállai behétor ór. Añárar ze Allaye mal dól diyé, híin añára Allar rastar mazé dan no gorí, gorib gurubare zakat ada no goríyoré, íinor mazé añára ze bohílai gorír, hían añárállai behétor ór, Allah hoódde, én no buijjó, én guman no goijjó. بل هو شر لهم. Allah hoódde, aññí tuáñráre ze mal dilam, mal íinor mazé bohíla goródde, zakat ada nogoródde, yían tuáñrálla bóliyoré bura ódde, bála ódde no. Sharrul lahum, tuáñrálla yían bura ódde. Hóde bura ódde yíanor tofsil gorédde Allaye. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Kiyamotor din bohíla goijjé dé yíanor harone, malor zakat ada no gorí dé yíanor harone, Allah hoódde tuáñráre golar mazé tuk diya zaibou. Golar mazé tuk diya zaibou. Ki tuk diya zaibou dé? Buhári Córifor hádisor mazé aiccé, Nobi Karim Sorwar du Alam sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, tuáñra tuáñrar amalor mutaallek, tuáñrare Allah tabarak wa taala ze mal diyé, mal íinor zakat ada nogoródde óile, kiyamotor din uggúa gonjida sáp, gonjida boro uggúa sáp háfore tuáñr golar mazé berai diya zaibou. Golar mazé uggúa háf berai diya zaibou, háf híba bicí zohór, bicí bicálu ónor harone háf híbar matár mazé bóle honó sul-tul no tákibou, eñraiya matá óibo íba. Dusá lombor mazé íbar muúor nisottú duwá fúça tákibou, ze duwá fúça bicí bicálu óibo dé yíanor alamot. Hé sáp híbar zettór mazé zakat ada nogoríbou dé, duniyar mazé ada nogorí dé ítarar maiyafua morotfuar golar mazé dháliyoré dibou, sáp híbaye añáráre bóle hoñr maribóu. Galsa basá sibi dóriyoré hoñr maribóu. Hoibóu dé, "Ana maluk, ana kanzuk, aññí eri tor mal, añáre zoma goijjós dé eri tui, íba aññí eri zoma goijjós dé íba." En hoi hoiyoré háf íbaye hoñr marat tákibou. E Kuranor aiyár fore Allar nobi ayat íba telawot goijjé, 4 fara 12 fistar ayat íba. Allar nobi hoód, Allaye hoódde ayat íbar mazé, kiyamotor din tuáñra ze duniyar mazé tuáñra bohíla goijjó, mal dór loiyoré, ínor bodolar mazé tuáñrar golar mazé uggúa tuk diya zaibou. Tuk diya zaibou dé íba ki? Tuáñrar golar mazé uggúa háf berai diya zaibou. Háf íbaye tuáñrare hoñribóu, bicí hoñribóu. Boro uggúa háf berai diya zaibou. Háf íbaye bicí goríyoré ki goríbou? Hoñribóu. Aññí tor mal, aññí zoma goijjó dé íba aññí eri, zakat no diyóre zoma goijjó dé íba aññí eri, en hoiyóre hoñr marat tákibou. Ottó ene ze hotá. Étunor bade añáráre honikki háfor hoñranittún basai loiya no táibou. Ei sáfe hás gorí kiyamotor din háfor hoñranittú basait farifán. Háfe zulum goríbou dé zulumottú basait farifán. Allah añáráre ze mal dór diyé, e mal dóror zakat sóhi alem ulama ókkolottu fusár goríyoré thík mutabek ada gorí faribólla Allah aññí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Hiyar fore Allah hoódde, "Walillahi mirasus samawati wal ard." Tui duniyar mazé zakat ada no goríyore honó tui tákit faribi dé no, fore zaiyóre zomin ínor waresdar óibo dé, mirasdar óibo dé Allah. Duniyar mazé zaga zominor mirasdar kiyé no tákibo, honó óibo, Allah óibo dé. Tui honó ínor zakat ada gorí táki faribi dé no, zakat ada no goríyore mal ín loi duniyat táki faribi dé no, tui koborot zagói foribo. Kintu kiyamotor dino koboror mazé yó tor uore azab solibo, háfe tor gola sai beraiyóre tore ki goribo, hoñr maribo. Ei hísafe Allah onoráre malor zakat ada gorí faribálla Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Hiyar fore zaiyóre dusára lombor mazé 10 fara 11 fistar 34 lombor de 35 lombor ayat, Suratul Baraator ayat, Allah formaiyé dé, "والذين يكنزون الذهب والفضة." Ze maiyafuain morotfuainde córno cándire joma goijjé, "ولا ينفقونها في سبيل الله." Allar rastar maze ín hóros no gore. Allar rastar maze cúna cándi tiya foicár zakat ada no gore. فبشرهم بعذاب أليم. Yá Muhammod, tuñí taráre fúnai do de, tarálla bóliyore dordonak azab asé. Dordonak azab, hótoranak azabor hóbor, zakat ada nogoríya maiyafua morotfuaré fúnai do. Dordonak azab yían ki óibo de, yar foror ayat mazé Allah formaiye, 35 lombor ayat mazé. Ki hoiyé? يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Allah hoódde, يوم يحمى عليها في نار جهنم. Kiyamotor din añárar ze niki mal dóla ókkol añára zakat ada no gorí, íin beggúnore Allah tabarok wa taala jahannamor oinor modde íinore luwa banaiyore ki goríbo? Allah íinore gorom goríbo. Gorom gorí baade, فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Gorom goríyore añárar kual sai, añárar fiç sai, añárar dhák sai lagai dibo. فتكوى بها جباههم, kual sai lagai dibo. وجنوبهم, dhák sai lagai dibo. وظهورهم, fiç sai lagai dibo. Faidar mazé ere lekédde Cékul Hadis sábe, hoódde murad óilde añárar mal dólore Allaye luwa banaiyore, gorom goríyore, añárar sairó dhákottú lagai dibo. Fiç sai, dhák sai, muúm sai, kual sai, matá sai, gorom goríyore lagai dibo. Hiyár fore hoibó de, هذا ما كنزتم لأنفسكم. Hoóde iín óilde tor sáza, tor jaza. Tui ze mal joma goijjós, zakat ada no gorós, híinor sáza, híinor bodola. فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ze tui mal joma goijjós, híinor bodolar modde aziya azabore búk gor, azabore cók, azab lo, azab há. En hoiyóre Allah tabarok wa taala hoibó. E hísafe hás gorí e ayatottún ze buzá giyé, zakat ada no goríya maiyafua morotfuar mal dólore Allaye kiyamotor din luwa banaiyore, gorom goríyore, añárar jahannamor oinor modde gorom goijjé de óile hoilla gorom lager. Ze jahannamor oin duniyar oinottún aró házaro gúna gorom beci óibo, héndilla gorom oinor modde gorom goijjé de óile hondilla gorom óibo. Híin zodi gat modde foran manúic uggwar sina sai, dhák sai, fiç sai, kual sai lagai dile hondilla óibo, hondilla óibo. Añára ene dile dile buzí sai na, buzí sai na. Endilla goríyore ki dibo? Tokolif dibo, zará malor ki ada no goríbo, zakat ada no goríbo. E hísafe hás gorí Allah tabarok wa taala añí onoráre Allar diya janedde, Allar diya malore, hás gorí Allar diya janedde malor zakatore ada gorít faribálla Allah tabarok wa taala toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين. Allah. 29 siyárar maze uggwá sura asé, zibar nam óilde Suratun Nun. Suratun Nunor maze ekkán wakiya boyan gorer Allaye. Wakiya óilde Yomon hoiyóre zekkán niki dec asé, Yomon. Yomonor modde uggwá manúic accíl, zibáttu uggwá angur bagica accíl, anguror boro birat uggwá bagica accíl. Manúic íba dindar nekkar accíl. Hádisor modde aiccé de manúic íbaye angur beggúnoré síriyóre ek bosór foijjonto íntu besiyóre íba solit fare de édun thiañ foicá rakí, ar zedún thiañ táke, ín beggílin Allar rastar modde gorib guruba ólore sódka gorí féle. Keén hoiyé de, bála gorí fúniyon. Uggwá bicí dindar nekkar manúic accíl Yomonor modde. Íbattú uggwá boro uggwá angur bagica accíl. Híbattún angur besiyóre ek bosór íba soli fare de édun thiañ rakíyóre, ar ín beggín gorib guruba ólore Allar rastar modde dan sódka gorí féle. Endilla angur síre de ottór modde ze manúic ókkol, gorib guruba ókkol ére bagizar modde za, ítarare yó zare zaá diya fore taá angur ókkol dito. Toh fore zaiyóre íba duniyaittú entekal ónor baade íbar fuain accíl. Íbar fuain ókkole boiyóre mocora goijjé. Mocorar modde ítara hoódde, añáttu abba hoóde bekuf accíl. Abbaye hoóde beggín manúic ókkolore bari di félto. Zedún gula faitó, angur, beggún manúic ókkolore di félaitó. Hoóde añára beggúne kosóm hái. Kosóm háiyore ítara hoódde, añára hoóde aiyédde háliya fózor ottór modde zaiyum. Fokir ókkole, gorib ókkole hoói no fare de, éilla ottór modde gúmottú no uçé de ottór modde añára zaiyóre angur bagizattún añára ki goijjúm, angur ókkol loi aníyum. Eén hoiyóre báiyain beggúne ezzon ezzon loi wada ahad goijjé, incáallah jinis yían no hoó ítara. Allah saádde óile yían no hoó. Ítara ze gorib gurubare no diyóre, Allar rastar mazé dan sodka no goríyore, biyáne sóore zaiyóre angur beggún síri loi aníbo de yíanor wada ahad goijjé, yían Allattú nafosón óiye. Allah tabarok wa taala ekkán oin di feçáiye, oine ekkuare bagiza íba sáf gorí furat diyóre, haitta kéti asé dé, haitta kétir moto gorí felaiyé sáf gorí. Yían baade mani bagiza nái. Yían ekkán ene ruru zaga, zendilla endilla gorí felaiyé. Fore zaiyóre ítara báiyain ódde hotá mutabek biyáne sóore uçíyóre beggún zai saádde, bagiza nái toó, ruru zomin boni giyé goi. Ítara hoódde, añára honór fot hárai felilam ni, rasta no sinilam ni, añár bagiza dahá ká no zar. Ar hodún hoódde no, yían añár zaga no né. Er nicán no dehón né, lain lain no dehón né. Toi lasot mazé tará buzí faijjé dé, Allar torfóttu oin aiyóre bagiza íbar Allah ki di félaiyé, furat di félaiyé dé, yían zani faijjé. Zani fariyóre tará bicí córmida óiye. Córmida óiyore ítara ek báiye arek báiyore hoódde, uggúa dindar mikká báiye, círi báiye hoódde, hoódde keén lage? Gorib gurubare diya foribó de dhoóre, bínna sóor aiccó dé, angur síribálla gom laiggé né yá? Hoódde gorib gurubare maárum goríbálla erada goijjó dé, niyot goijjó dé, Allaye tuáñrare maárum gorí félaiyé dé. Beggún Allar hañsé touba goró, eén hoiyóre, báiyain beggún córmida óiyore Allar hañsé touba goijjé. Allah añáráre yattún aró behétor bagiza dit fare, eén hoiyóre touba goijjé. Atfai na ze hotá yá. Toi tóile aiyó ehón Allah tabarok wa taala duniyar maddé yó gorib guruba ólore mahárum goillé, Allar rastar maddé dan sodka no goré dé óile, hítarar uore e bagiza olar uore aiccé diya endilla azab ókkol aibó. Ahérator maddé de aró sókto, aró ziyada bicí azab ókkol aibó, zará malor sodka zakat ada no goríbo tarar uore. Zin uoror misal mazé onora fúinno. Allah hoódde añí endilla Mokkawalaré ki goijjílam, emtehán goijjílam. Mokkawala zará asé, ítara mal samanar kúci aiyécir mazé foriyóre, Allah hoódde ítara añár niyamotoré háiyoré añáre foóra felaiyé. Ziyánor duara Mokkar mazé eén uggwá okto guzoijjé dé, ze oktor mazé manúic ókkolor uore gasór fata há foijjé, eén uggwá okto guzoijjé. Toi yá yó báiyain, añára zodi malor sódka zakat ada nogorídde óile, añárar uore duniyar uore yó azab aibó, ahérator mazé aibó de yíanor mazé honó cóndo nái. E hísafe Allah añí onoráre malor zakatoré ada gorít faribálla, endilla sódka ól gorít faribálla, endilla gorib gurba ólore ehsáni gorít faribálla Allah añí onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. E wakiya yián Allah Kuranor mazé formadde, إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة. Allah hoódde Suratun Nuror mazé formadde, إنا بلوناهم. Allah hoódde añí Mokkawalaré emtehán goijjí, foríkkar mazé felaiyí itaráre, azmaic goijjí, كما بلونا أصحاب الجنة, zeilla niki añí bagizawalaré emtehán goijjílam. إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. Zettót mazé ítara kosóm háiye, biyáne sóore zaiyóre añára kéti haçi loi ainnúm, angur loi ainnúm hoiyóre kosóm háiyore gil. ولا يستثنون, ítara estesna nógoré, incáalla nóhoó. Gorib gurubare maharum goríballa buliyóre, biyáne sóore zaiyóre, gola ala beggún siri loi aníballa, báiyainde mocora goijjíl, taráre zeilla niki añí emtehán goijjí, tarár bagizare furat di félaiyí. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. Allah hoódde ítara gúmor mazé accíl de ottór mazé Allah tabarak wa taalar torfóttu ekkán azab aiyóre, azab yíane ekkuare, gas íba azab yían óilde ki ekkán oin aiyóre ekkuare yíanoré ki di félaiyé, furat di félaiyé, haitta kítir moto ói giyé goi, háli zomin boni giyé goi yían. Fore zaiyóre hoódde, فأصبحت كالصريم, Allah hoódde yían haitta kítir moto ói giyé goi. فتنادوا مصبحين, ítara biyáne sóore kítir zaga yíanor mazé zaiyóre ebbáiyore ebbáiye dhahar. Otfene ze hotá. Toi tóile dahái baade tará giyé zai saádde tará kétir zaga furi giyé goi, tarár anguror bagiza ki ói giyé goi, furi giyé goi. Yar fore Allah hoódde tará قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. Allah, añárar hálakot, añárar borbadi, afsus, hoódde añára hód tajawuz goijjí, añára tor naformani goijjí. En hoiyóre tará córmidar mazé fori giyé goi. Atfene hotá. Yar fore hoódde añára beggúne touba gorí, عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها. Allah hoódde ain korib añáráre yáttun aró behétor dit fare. إنا إلى ربنا راغبون. Añára zettót mazé Allar torof mutuwajjo óiyum, Allar hañsé touba goijjum, Allah añáráre yáttun aró behétor bagiza dit fare. En hoiyóre tará Allar hañsé touba gora cúru goijjé. Allah hoódde, كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر. Allar azab óilde endilla, ahérotor azab hoódde aró boro. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر. Allar azab endilla, ahérotor azab yáttun aró beci hótornak óibo. E hísafe hás gorí báiyain, maldol fozin óilde zuar bárar dóil, zuar bára zendilla endilla. E hísafe hás gorí Allar diya janedde malor zakat córiyot mutabek ada gorít faribálla Allah añí onora beggúnore toufik dan gorouk. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.